Lio ṇa ej bōktok kiiō. 2 point eṃōj an mour ioon field. Ekar jinoe. Ejjeḷọk out. 6-2. Pitcher Michael, ikid im Rano lōñte. 6-3. Jouj im kadedeḷọk ball ṇe bwe en ṃōṃan an tōtōr game ṇe. Im ṇe ilo ejjab būrueir tōkauj ṇe an team eo. Rano batting, im jab pitcher. Eṃōj an iwōj ñan kwe, ruo strike, ejjeḷọk ñan ball. Pitcher Michael, ṇe Rano. Pitcher Michael, ḷōmṇak kake. Ikid im letok. O ball. Eṃṃan bwe en ruo strike, im juon ñan ball. Juon deḷọñ, juon out. 2-2. Ejjeḷọk eṃṃan epej. Michael ikid im letok. Ejjeḷọk. Full count. Pitcher Michael. Full count. Ikid im letok. Eṃōj an Rano kọruj, eṃōj an Rano kọruj ball eo. Im pād wōt ioon bōj. Kwōlōklōk. Eṃōj an Rano kọruj ball eo, ball eo, ṃool likin ok eo. Im epād ioon bōj. Single. Rano, Rano kọọte second. Second base. Team ej bōktok kiiō, Reason. Juon ball ñan kwe Reason. Ejjeḷọk strike. Juon ej ṃōj on base. Ikid im letok. Ruo ball. Ruo ball. Ejjeḷọk strike. Ñan kwe Reason. Ikid im letok. O, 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 o. Eṃōj an Rano mour. Ruo deḷọñ, juon out, juon eṃṃan ioon base. Ri-bōttar kiiō. Kiiō rej ba. Maru. Jelikis ken. Arno. Eo, Legion eo ba. Ejja liki, reḷọñ tok kiiō. Eñin ej pitcher liki. Pitcher ñan team Mejro. Liki ñan Michael. Joe. Arro, umpire. Ekwe. Aebōj ko elōñ. Elōñ aebōj, elōñ kola, elōñ. Elōñ kain. Aolep kain dānje. Elōñ wōt bia, ekwe, elōñ kola. An umpire ro rej aebōj dān, ekwe. Dān ko keje. Juon aḷap an team Tikejkej. Ruo deḷọñ. Im Reason ilo second base. Ri-bōttar kiiō, Maru ṇa ej pitcher liki. Iọkwe jeraṃ ñan kwe Maru. Ettā. 5 ioon second. Juon ball kab juon jeraṃ ñan kwe. Maru Batavia. Maru. 3, Ijjaḷiki 9. Ṇa. Ijjaḷiki. Ikōti bwilōñ. Ettā. Juon ball ḷiki. Joḷọk ñan bōj. Safe. Safe ioon bōj. Good play. Ilo region ilo third base, im Maru ioon first base. Ri-bat naan kiiō. Ri-bat bōtan. No, no. Oh. Ej ri-bat naan kiiō Kaḷalem. 6. Juon strike ñan kwe. Ikōti bwilōñ. Juon strike. Ah, boy. Ikōti bwilōñ. Ñan iaar ṇe, iuṃwin ṃōttan ṇe, Joseph Jowan the ball. Juon strike ñan kwe. No, no. Ewōr ḷọk. Ewōr ḷọk. Ruo out. Ruo eṃṃaan ippān base. Ri-bat naan kiiō. Eli ñe ejiṃwe an Mel kar jiik pewa e. Pitcher ḷiki, ikōti bwilōñ. Juon strike, ejiṃwe ke jiik. Juon ball. Ejiṃwe. Pitcher ḷiki, ṇa Eli. Eli ke. Ikōti bwilōñ. Good eye, boy. High ball. 1-1. Eṃṃan, eṃṃan, eṃṃan. 3. Juon ball. Ñan kwe Eli. Pitcher ḷiki. Ikōti bwilōñ. Right. Kōṃṃan bwe 3-1. Pitcher ḷiki. Bar letok. Letok. Elel, elel. Kōṃṃan bwe full count ñan kwe Eli. Pitcher ḷiki. Ikōti bwilōñ. Letok. Kọruṃwij eo. Jibadek ball eo. Ej full count ñan kwe Eli. Pitcher ḷiki kajjioñ ṃan Eli ñan juon bōj. Oh. Lọti jibọk. Jamie. Out. Jilu out. Emān deḷọñ. Eṃṃan, eṃṃan, eṃṃan. Okay, defense. Position kaṇe? In and out, in and out. Emān. Emān deḷọñ, laḷ in box 1. Armej eo kwōj jab. Ekwe, jān umpire kūr ñan play ball kiiō. Eo, ukok ṇe jān team Mājro, Mati. Oti, leḷọk Bati. Oti, leḷọk Bati. Mati ṇa Minoa. Pete, leḷọk Bati. Pete Minoa. Ikōti Miletok. All right. Juon jiroñ ñan kwe, Mati. Pete Minoa. Ikōti Miletok. Ettā. 1-1. Pete Minoa. Ṇa Mati. Ikōti Miletok. Ready. Swing and miss. Kōṃṃan bwe en ruo jiroñ ñan eok, Mati, im juon ambōr. Ikōti Miletok, rekōti. Im kāliktak. Kōṃṃan bwe en 2-1. Ruo jiroñ kab juon ambōr. Pete Minoa, ṇa Mati. Ikōti Miletok. Strike and out. Wow. Pete Minoa kōṃṃane juon an strike him out ilo 2-1. Kwōlo ikijjeen Minoa an kōṃṃane. Ri-bōk ṇe kiiō, Michael. Juon ball ñan kwe, Michael. Juon ball eṃṃan jān third base eo. Joḷọk ñan bōd. Kōṃṃan bwe en out, Michael. Ruo out. Im jān ilo ruo out ñan team Mājro, ej jañin lōñ eṃṃan ñan base, ej jañin lōñ deḷọñ. Ri-bōk ṇe kiiō, Daniel. Juon ball ñan kwe Daniel, ej jañin lōñ jiroñ. Pete Minoa. Ikōti Miletok, rekōti, swing and miss. Im jān ilo 1-1. Juon jiroñ kab juon ball. Pete Minoa, bar ḷōmṇak kake. Ikōti Miletok. Juon underground ball. Rej ba ettōr ioon third. 1-1. 2-1. Kajjimwe. Pete Minoa, ṇa Daniel. Ikōti Miletok. Ejja ball eo. Ettōr ioon laḷ. Jilu ball kab juon jiroñ ñan eok, Daniel. Juon ḷọk jiroñ. Ruo out. Ikōti Miletok, rekōti, ewoḷọk, bōd bwe shortstop eo, joḷọk ñan bōd. Im out. Im jān ilọk. Bairo. Ekwe, eṃōj aer bar rọọltok ñan live eṇ. Live eṇ etan, Jaja. Hey, fastball. Scoot back a little bit. Koṃ lo eṃōj an jilu out ñan team Mājro. Im score ṇe ej 4 ejjeḷọk. Ej eṃṃan wōt. Jibaba. Tuwōj kōn aṃ mour. Enañin kōb jeṇ ṇe. Kwōḷak eḷap eo ṃaanjọ. Hey, fair ball only. Faster, faster, quicker. Jibboñ ṇe erereñ kiiō. Pija ḷiki ṇe jibboñ. 2 strike kab 1 ball. Pija ḷiki. Hey, it's all right, it's all right, it's all right. Pija ḷiki ṇe Ruben. Pija ḷiki. Ruben Juin. 1 kab 1. 1 strike kab 1 ball. Pija ḷiki, iññin bar letok. 2-1. Pija ḷiki. Iññin bar letok. Ruben. Hey, you're late. Kwōn ṃōj jidik, kwōn ṃōj jidik. 2-2. Run it, run it. Almost, almost. Outside. 1-1. 1 strike kab 1 ball. Pija ḷiki, iññin bar letok. 2 ball, 1 strike ñan eo Mir. Iññin bar letok. Mir ṇe, ebar ilọk ñan tōkauj eo an Mājro. Ṃaḷi. Ej ḷiki. Mir. Ejiṃwe. O, jibboñ. 3 ball. Mir kọọte jekōn. Mir kọọte jekōn. Eṃōj ad bar wanlōñtak ioon unin Rajar ilo kōn live ṇe. Live ṇe ejjeḷọk ke. Ntak eo live tūrū. Ntak eo live tūrū. Elōñ button, e? Eṃōj tok ñan. Ri bōtta ṇe ej Norman. Norman jān team Mājro. Ṃōttan lukkuun ej team Mājro. Ṇe. Ri-iien kwe. Ruwaak, ruwaak, ruwaak. Ilo game. Ri bōtta ṇe kiiō Danny. Ej ilo ruo out ñan team Mājro. Ej elōñ deḷọñ. Im bōk kōn juon score. Kōṃṃan bwe en ilọk jilu out ñan team Mājro. Ti, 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 ti. Ti. Score ṇe ej 4-0. Jilu. 4-0 Likies kile. Kwō juon kōjjeḷā ñan ro me rekōṇaan bōk wa in COVID vaccine, ekwe. Jouj im eṃṃantak etan. Region 9 Likies. $50 gift card. Double, double, double. Eṃōj aō piir kōṃṃan juon play, kabwilōñlōñ. Bōta likḷọk. Catch, ball eo catch eo ej kọọḷ. Wanlōñḷọk. Over ioon ḷọk. Men in ej triple. Kwōḷaḷḷaḷ. Umpire call, umpire call. Foul ball. Foul ball, foul ball. Foul ball. Kabbokbok, kabbokbok. Eṃōj an Pete mour ioon third. Bōtab likḷọk, ball eo ej wōr kūr im catch eo ej wōr. Eṃṃan bwe en mour ioon third. Free ball. Pitcher league in ṇa Mero. Pitcher ṇe ej Norman. League ṇa Norman. Oh. Ambe menono. Ejjab baj ṇe ilik. Jab natar ball. 2 and 1. Bōke, bōke, bōke. Bōke, bōke. Ta bōtta ṇe? Ta bōtta? Ta bōtta ṇe? Bōke, Lotia, bōke. Kōjro kajjioñ bōktok. Pitcher league. Juon aō strike. Immediate ball to second, emour ioon second. Ettā. 1 and 1. Ruo eṃṃaan ioon base. Juon deḷọñ. Pitcher league, ikōt im letok. Ebar tōtā. Pitcher league, bar letok. Jilu ball, juon strike. Letok. Wow, jiṃwe, ball, ball, ball. Ball, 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 ball. Ball, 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 ball. Juon, kōnke roll in, kajjie, im kōṃṃan wōt. Shit. Bōke, bōke, bōke. Bōke, bōke, bōke. Ball, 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 ball. In ball, in ball, in ball, in ball. In ball, in ball. Bar juon, bar juon. Pitcher league. Ball, ball, ball. Ekwe, eṃōj an bar roll tok ñan Laibi. Laibi ṇe ejjeḷọk oṇāān. Bar riab in jab tok. Riab in jab tok. Ebōd ña mejān kain ṇe. Oj im katak kake. Oj im katak kake. Ekwe, ñan e, ñan e. Kain ṇe kōjro jeṃañ ña kaṇe. 6 iar eḷap. Aolep telephone ro rej 100 jiṃa men in 6. Easy out, easy out. 2 strike im kab 4 ball, 4 out. 1 and 1. Juon strike kab juon ball ñan kwe. Joma. Ball, ball. Āloti. Kōttar ijin round. Round, jilu kōttar round. Inning eo. Awa iar ro ej ñan. Men eo kile ej kōpel men. Jeḷā ej jibro, jeḷā ko. Ita tara ro. Ita ro kiiō. Kōttar ṃōk. Men eo kile ej kōpel men edik. Umpire, umpire. Juon kōtaan ṃōṃan jān league. Kōṃṃan wōt mour tok. Joma ioon home. Juon down ñan team Mājro. Juon eṃṃaan ioon base. Ball eo, aetale. Errr, kwōj Mājro. Kwōnaaj jab jeje bwe kwōj Swing and miss. Juon strike. Pitcher ṇe. Ḷapḷọk lale juon batting. 1 and 1. Ebūrāti ḷe. Ebūrāti ḷe. Ḷọk ia bata. Arar. Juon out ñan team Mājro, ruo eṃṃaan ioon base. Im juon down. Ri-bōtane kiiō, Michael. Pitcher ṇe. Outside. Kōṃṃan wōt iwōj ñan eok. Juon. Juon out. Juon eṃṃaan ioon base. Ikar deḷọñ kijjien wōn. Ikar deḷọñ kōn kijjien wōn, wōn wōt. Etan, kwōn letok āt bwe. Ko kajin. Ko kajin āt im ṇa. Kabina. Rot, rot. Ḷọk. Ruo strike kab juon ball. Pitcher men eo, ikōt men eo. Out. Ruo out. Out. Iar bata. Iar ba kōtaan aṃ kwōḷak kar. Kōpere pija ṇe. Hop. Aṃ time out. Kōṃṃan jab, tarrin kōṃṃan jab ippān ṃaan. Jab ro juj wōt. Panther. Juj position. Ro ñan field. Ro jej juj wōt. Koṃṃool. Eṃṃan ṇe, no, no. 1-1. Juon ball kab juon strike ñan eok, Norman. Pitcher men eo. Ikōt men eo. 2-1. Pitcher men eo, bar ḷōmṇak kake ball eo ej Norman. Ikōt men eo, Norman. Juon kōtaan ball. Daniel ṇe home. Norman ioon second base. Eṃṃan deḷọñ, emān deḷọñ, ruo out. Ri-bōttan eo kiiō, Carlton. Ej deñdeñ ilo sulōñ in bọọk jilu. Pitcher men eo, Carlton. Ikōt men eo, Carlton. Iuwōlōñḷọk, iuwōlōñḷọk, iuwōlōñḷọk. Im ḷelik ro. Ebwe ro, eti, eti. Maro, pojak. Aṃ ball ṇe. Pija men eo an, jikūtip letok. Deñōte 1 im 4. Throw strike. Jete, jete. Jete, jete. Pija men eo an, ḷōmṇak kaṇe. Jikūtip letok. Roḷọk pein, kōṃṃan bwe en mour men in mour ioon third base. Ruo strike kab juon ball ñan kwe, no, Carlton. Pija men eo an, jikūtip letok. Im he's out. Pija men eo an kōṃṃane emān an strike out ilo game. Jelōt rōṇōṇ ilo tulōñ in ball game. Ball ṇe ralitōk ñan team Likiepil. Io, ḷai ṃoṇe. Otia, otia. Score ṇe 8 ñan 2. Likiej. Likiej pija ñan Mājro. Score ṇe 8 ñan 2. Likiej kōj. 8-2. Likiej kōj. Ralitōk. Ralitōk jete? Oh. Kajjimwe score ṇe 8-4. Likiej kōj. Oi, jaje. Likiej pija ñan team Mājro. Pin. Maro. Maro ball. Eruwōj ilo field eo juon, ke? Eṃōj an Maro kadiwōji. Ij bōro in bōj. Whoa. Ruo strike kab juon ball. Juon strike. Pitcher ḷọk ikid men etok. Im kōpij second base. Eṃōj an ilọk aelōñ ñan team Likies ilo tulōñ in ball emān. Ilo tulōñ in ball emān. Bar kōkālpel score ṇe. Ralitōk ñan team Likies. Emān ñan team Mājro. 4 point game. Bar team technical issue je, jen bar jepḷaak. Oh, Brandy, Brandy. Get it, get it, take it. Juon strike, juon ball. Bōta irooj pitcher men eo ejjeḷọk. Juon out. Oh. Ya, wali. Ruo, ruo, ruo. Ile. Ruo out. Ej ba ruo out, ruo out, kapiji. Rej ba kwōj record ḷọk. Ekwe, pija league ṇa, pija men eo. Juon ball. Juon miscommunication men eo. Ej men eo. Leo. Jo, gōn. Oh. Out. Jilu out. Jilu out, jilu out. Jilu. Jo, jo, jo. Oi. Rainin bwe jebar ḷọk im kure im have fun. Im men ko an rainin. Okay. Ear ta ke jet ke rōḷọk, jet ke ejjab rōḷọk. Enaaj eṃṃan. Contact, contact, contact. Juḷọk iko. Jouj im jipañ aolep ro rej jibboñḷọk im ro rej alwōj. Ṃool. Out ball. Out ball. Out ball. Ij bōk, ij jab ko, iban. Ledik eṇ. Ñan ledik eṇ. Ij jab ko, ij jab. Come on. Ya, ya, lalikim. Ejjab pepa ilo jekā bọọk jekā. Fly. Eñin kar kanne. Kanne ejeṃḷọk bọọk. Eḷak kanne. Ejeṃḷọk bọọk eṇ eḷak bar tok kanne continue. Eñin kar kanne tok juon bōjrak ke ejeṃḷọk bọọk. Eñin kar jab kanne tok. Ñe round kwōj kab maroñ kanne. Kanne eo bwe ñe jilu out, ebōjrak wōt ippān eo kwōj jeḷā round tok. Kwōj jilu jet. Ḷe ak bọọk. Eṃōj an kajjulatok eo ñe bọọk jet in. Men in kajjulatok. Bọọk in. Bọọk ko rōkakūṃ. Bọọk ko bwe me ejjeḷọk wōt ioon. Play jilu, play jilu. Ejiṃwe, ruo. Play two. Joḷọk ṃōkaj, joḷọk ṃōkaj. Two out, two out, two out. Umpire. Ebajjeet. Elukkuun aorōk bwe en deḷọñ, kwō lōñ kobban. Elukkuun aorōk bwe en lōñ kobban bọọk ṇe. Bọọk jiljino, aorōk bwe en lōñ kobban. Oḷ kar aorōk. Ñan bọọk in, ñan pen. Score kaṇe 8. 8. Elukkuun aorōk bwe en lōñ kiiō kobban score ṇe. Kōjeḷā kwe in. Ejjab juon, ejjab juon. Epād ta ṇe. Eaorōk bwe en deḷọñ. Kain ṇe, kain ṇe, kain ṇe, kain ṇe. Leto bwe ta kōn ñan ṇe. Arwa. Okay. ejiṃwe. Ejjab. Hey. Hey. O, jen bar kōrọọl men in. Ejjeḷọk ioon. Iọkwe ri laḷ in. Bar juon alen. Likiejkōl ṇae Mājro. Likiejkōl eḷe kōn 9 point. 4. 4. 9 point 4. Rej ḷe wōt kōn 4. 2. 2, 2. 3 strike. Hey. 4. 9. Ejjeḷọk bōlen bōro.